Kedo lo mane pu lan pen hadi, lan along si nangchethan. Kalang. Acha, acha. Lapen mane chora tumi pin pomar atum pon-et lo. Pon-et lo di. Acha, acha. Bank pinangkok. Labang bank, labang bank joklo di. Bank joklo lo. Acha, acha. Ari ok lo lake. Ari ok. Dami ok lo, dami ok di, kalang, kalang. Ini pu market along, bazar along pu seme kelong sung o. Kelong sung o ma. Kelong atum si longchot. 13, 1200 bak ende. Kalang di, kilo per kilo. Per kilo. La, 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 la. Choro lo. Si pinpurong dunlo. Ta mane ladak ene pinpo bang 13 chingvai chingsai kadokave pensi nelitum sim kedo arhet pensi, sim kedo arhet habe bang kethom atum aphan nelitum ta mane botor bokana pele nangji aphan sim pilo. Okay guys, welcome back to my YouTube channel पे आप सबको स्वागत है मेरी एक नई वीडियो के साथ। So guys, आज बोलने से बहुत दिनों के बाद आप सबको हिंदी ब्लॉग्स जो है लेके आ रहा हूँ गाइस। सो सभी लोगों को मेरे नई चैनल पर फिर से स्वागत है गाइस। सो अभी हम लोग जाने वाला हूँ लंगपी ओकटिप्रू, मतलब इस नदी में आज भी फिर से मछली मारने का फेस्टिवल हो रहा है। तो आज हम लोग भी आया हुआ है। तो कौन कौन आया है बोलने से, तो हम लोग का दोस्त लोगों के साथ आज हम लोग आया हूँ। तो आप सबको आज कुछ चीज़ दिखाने के लिए आया हूँ। तो वहाँ पर जाकर दिखाएंगे तो क्या होने वाला है इस फेस्टिवल में, आप सबको दिखाएंगे, एक एक करके थोड़ा दिखाएंगे। So guys, video में बने रहना एंड तक, और जो लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आने वाला वीडियो आप सबको तुरंत ही मिल पाए। तो चले, देर ना करें, वहाँ पर मिलता हूँ। A few moments later. Okay, finally पहुंच चुका हूँ जहाँ पर हम लोग आना था। तो फाइनली हम लोग पहुंच चुका है। ये देखो, बहुत सारा लोग आया हुआ है यहाँ पर। अभी आप सबको दिखाने वाला हूँ क्या हो क्या है। ये देखो, सारा बाइक जो है, अपना अपना जो पेट्रोल है, सभी यहाँ पर पार्किंग पे रखा हुआ है। तो अभी फिलहाल हम लोग भी यहाँ पर रखने वाला है अपना बाइक जो है। तो अभी आप सबको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए, वीडियो में बने रहना guys. Okay guys, finally यहाँ पर हम लोग पहुँच चुका हूँ। तो अभी सभी लोग ये देखो, अपना अपना जितना भी सामान जो है लेके आए, और यहाँ पर हो गया लंगपी रिजॉर्ट का गेट और दुकानें रखा हुआ है सभी। ओके, अभी धीरे धीरे गाइस, अभी हम लोग भी नीचे आ चुका हूँ, क्योंकि यहाँ अभी थोड़ी देर के बाद ही सारा लोग आने वाला है। सो देख सकते हैं ये, और यहाँ पर लोकेशन जो है इतना बढ़िया, देखो सारा नेचुरल पे है। ये भी है, दोस्त भी है ये तो। तो चलिए, ओके गाइस, ये देखो कहाँ से पानी आता है। और ये पानी पी भी सकता है, ये देखो इतना साफ सुंदर पानी है गाइस। Hey guys, अभी जो है हम लोग थक चुके हैं यहाँ पर आने के बाद। तो अभी कुछ ब्रेकफास्ट करने वाला हूँ। अभी हम लोग कौन कौन है, दोस्त लोगों के साथ ब्रेकफास्ट करने वाला, थोड़ा सा लंच। देसी, देसी बोतल ना? देसी लाया है घर से। ये देख सकता है, बहुत बड़ा है देसी बोतल। घर से लाया है दोस्त लोग, धर्म का घर से आया है, धर्म अच्छा, अच्छा। घर से लाया है। और ये देखो, अभी ये सब हम लोग ब्रेकफास्ट, मतलब लंच करने वाला है यही इसी पे। ये देख, क्या निकल रहा है दोस्त लोग, ये देखो। Okay guys, नज़ारा, यहाँ का नज़ारा जो है इतना बढ़िया है ना गाइस, क्या ही बोलूँ, बोलने का कोई शब्द ही नहीं निकला है गाइस। तो देखो इतना बढ़िया प्लेस है यहाँ पर। सामने ही है यहाँ पर आज फिशिंग फेस्टिवल जो रखा हुआ है इस साल में। और हम लोग इस साल में ना, इस साल में हम लोग पहली बार आए हैं इस नदी में, तो इसीलिए हम लोग यहाँ पर पहुँचा हुआ है। तो थोड़ा देर के बाद आप सबको बताएंगे, दिखाएंगे सब कुछ, तो वीडियो में बने रहना। चलिए guys. Okay, kardom, kadokave aphan sitame pini nangphan kaprek video lo mate prekjak video, langmesen video along sitame puthot chetonglo, kadokave aphan ta kardom mane neli pen sitame. Lapen don atum pini abang mate nangphan sitame dei, konat lo pulote labang adim, Ampreng, lapen ke dak Langpi ok kepru along sitame nangphan vanglo, lapen ke laso adim along chini-velang itum abang, aningkan lang sitame phru ponbomlo mene lason ok kepru, mate beng, kebeng pon lahai hui dei, dak aningkan pen dobomlo mene, itum abang pini aningkan si kevangcheng lang, lapen non kevangcheng along sitame kopi pine thekpon longji, kopi alam ne dei dak chini ponji, lasi dak nangchetongdun akehai, te habe atum sitame doji, lasi laso adim along ke un-an ke nangphan karju pon mate pachini ponpo, lapen dak Tokberang Thang aphan karju pen pachini pon pusi nangphan sitame aphan pachini ponlo, lapen ke video along nangmo angkam chinidun lapo, lapen non atum pulote dei, kevang sitame vangdam hoilo, kangchirlo pu saidelo ama jirpo atum sitame do bang kethom. Pu ke jo, alangli jo. Nelijang pu alangli YouTube channel ta dolo, lapen pu Tom Kramsa YouTube channel pu sitame dolo jo, lapen pu neliphan chinilo ke Dhorom Vlogs pu along subscribe namoi, lasi jo alang video sitame nangtum sitame langponnoi lapen share ponnoi alangtum video sitame, lapen ke dei nangtum kevangcheng nangpo alangtum channel along sitame humri dak dik noi dei. Lalo lapen ke non itum abang pute lunch jo asapso, lunch along pipilo do pulote jo. Lunch do jo. Ahom thepik dei. Lapen ke pu abang pulote jo water bottle bongker ajat jo dei. Ekdom lasi non abang junpo lapen nangton full energy pen sitame a-video along nangpeklang ponpo, lasi nanglang mo video peder de pin pen dei. So et jun et pen dei itum sitame ekdom nangklang ponpo pusi neli abang aphan pachini pon, lasi nanglang mo dei ho. Okay, don atum jo, non abang pute dak sitame dei. Okay, tu chengpon bomlo. Jo. Sisik dingdang lo, jorpo pusi. Ana dolang yo. Eng-ong tiga an. Yang tu dam, chalo tu ke dam lo ini. Lalo yo, dam abang ke. Chat an. Pen non an sitame kevang abang dolang yo. Pangbom si dolang, an dolo yo. Yo, pangbom si dolang anta. Okay, tu adim sitame halong dopik. Chingkoi nang ko dei, chingkoi nang. Okay, thangthe bon jo, alu dun nanglang punak pen. Jo. Oh, keluar ya tadi. Acting an. Along side dei. Oh, pino, tolong alam pino dei, akhir do, akhir do yo. Pani bitum lo ya. Kuri lo ke? Oh, deng lo bu? Oh, bang thom. Oh, bang lo ku bang ya dei. Puyo, ya, na chetong lok lo, alang sami yo, thang jo. Sut lok lo. Guys, finally जो है यहाँ पर हम लोग पहुँच चुका हूँ, क्योंकि जो साल में होता है एक बार, तो इस फिशिंग मारने का फेस्टिवल जो है, तो फाइनली हम लोग पहुँच चुका हूँ। तो और लोग देख सकते हैं कितना लोगों ने यहाँ पर आया हुआ है और इस फेस्टिवल पर जुड़ा हुआ है सभी लोगों ने। ये देखो, सभी रेडी है मछली को मारने के लिए। और जगह देख सकते हैं गाइस, सारा पत्थर है और इस पत्थर के बीच बीच में ही मछली निकलता है ना गाइस। तो गाइस देख सकते हैं। Hiru ke thenglok lok pu bang yo. Hiru lo don atum labang di, thank you. Petpu ta dolang, hiru ke thengthulo yo. Thengjamjalo damang di, amut ikuet pu bang kalilo, masi non bang pun damang di thengjamjalo, mama kevan son do-an sini thengpon jam pun. Pusa theng bang dolo, puta dolo, pen pu an ta do yo. Tolong lo. Oh, ha. Along ma korte lang. Oh, along. Lang ha, sabso lang lang de. Oh, korte atum along odo lasi langdun puna, pi-ok mai long hadi. Bo ok mithut tan jo, pi-ok lo hai ke yo, bo. Theng. Jo, theng labang ke, pi-ok le hadi, pi-ok. Penang an dolo di. Jo, longlo korte atum jo. Kethe la-an, an si longchot di. Jo, the la jo. Jo. Oh. Penang an asap sa. Nang mechit. Karbi Langpi ok lo. Kalang, kalang. Pini kiphru pon. Karbi Langpi along kelong dun ok lo labang. Ok ta dok yogi di labang ho. Kemit pi ko lage. Lapen pu ke ya. Drone shot jo pu ke. Oh, kethe ra dolang pu, alanglitum kelong hedi non paklang ponpo kethe kelong nang sami. Netum e, kedam thupo ma, ma koson? Aber an dun thulang pu di. Bo laso ok an ta do pu lake. Bo, so ok yo di. Bo. Oh, pani sini tum thek panong di. So ok yo. Okay, so korte atum sami di chetong lok lo man di. Ari ok. Penang an long ponlo lasi. Long pon. So, lahelo. Neli men Arjun Singh Hanse, from Rongthulang. Nelitum do bang 16 bak do. Lapu neli ri sangho atum do, ako hala kiji bom do. Jo. Guys, lahelo ari ok. So guys, ये कौन सा मछली बोला जाता है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताना इसका नाम। तो ये हम लोग का भाषा से आरी मछली बोल रहा है, ये देखो, ये देखो, इसका काट भी है, काट भी है। Ketur ma lake ma koson jalang kami nong. Ketur mane lan pen hedi, lan long sena aja. Kalang ma. Acha, acha. Tapi ada cara kami inform atum pon lo. Pon lo di. Acha, acha. Beng kinam kok. Labang e beng, ma mang e beng jok lo di. Beng jok lo. Acha, acha. Ari ok lo lake. Ari ok. Dami ok di, kalang kalang. Ini pu market along, bazar along pu seme kelong sung o. Kelong sung o ma. Kelong sung si long chot. 13, 1200 bak ende. Kalang di, kilo per kilo. Per kilo. La, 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 la. Choro lo, alanglitum seme nangpaklang pon lason ok di. Ari ok labang ya. Lasi lang lang di, lason ok di, long verve, lasi pining kiphru, la Karbi Langpi along seme kiphru pon long si mane yo kelong pon. Nang suta do yo de, kait do. Lahan kita foto. Pu ajit. Korte atum seme di, ari ok long pon seme nang mana paklang pon lo lapen non komat ini seme kelong pon doji lasi. Ripon bom lo di, nangtum aphan seme paklangji aphan di. Lasi kopi pi ok ne kelong ponji. Si lang pon thu nang de lapen arju pon pachini pon nang. Yun an ke lang ponpo, pachini ponpo. Laso video lang lang mo de ho. Okay, don atum non abang ahut hedi dak pini dak Karbi Langpi Off Show along sitame dak kepso pon kedo pon mate habe atum pen sitame ithon seni alam sitame arju pen pachini pon nang, sima karju pon sitame bor-i pon pon, sina nang mo video abang hedi song song nang si arju pen pachini pon nang. Pen pu alanglitum sitame do yo dak habe atum sitame do. Yo, pu alanglitum sitame do. Pu alanglitum sitame. Kardom mo, kardom ya. Pu nanglitum habe pinpo ma dei. Acha. Acha. Kardom iphan sitame, acha. Pu alanglitum pen le son seni alam nang arju pon thu nang. Kardom kechengsi ke nanglitum aphan sitame. Lapen ke alanglitum pini dak okay, pu alam aphuthak, lapen okay, beng ningkan sek pen hedi lake pen pon pon alam aphuthak sitame arju pon thu nang. Kechengsi kardom lo, lapen ke nangli men chethan, lapen nangli bong nani ason pachini lake nang. Neli men Hemanta Bilon, Noda Artusin gitu. Noda, si nelitum ke ningkan sek pen iphong ke pihan nangkok, botor bukan beri nangkok. Kalang. Kasi itum ok nangkok si, dak along sim kedo palepo, kasi ok sim kedo nangkok. Kasi jo itum ini chot, ini chot, dak kejor dim. Kalang. Ningkan sek pen iphong ke dak klem pon nangkok. Kalang. Lapen ke laso, kasi itum sarthe barsapu atum aphan sim palepo, latum hiru kurpo vanpo, dak itum hiru. Kalang, lapen ke nangtum dak pini hiru ko-an aphai si chetong dak nangtum than pachini pon thagi ma? Hiru aphai kadokave itum an ha? Oh, lasi, oh, lang hiru aphai abang ke non alitang ke 600 ke nanglelo. Nanglelo dei, non hisap ateng pen. Sitame dolang hisap ateng. Dolang. Dei hisap, hisap lang, dei lang. Lapen ke pini nangtum dak an dak aphai si chetong pini nangtum dak la kelang. Pini along ke. Aphai alam ke dokok ta, hiru ta an nangle rok dote, aphai ke sar ke nang suri sin nangle rok di. Doi, alam di. Non amat ke nangtum dak ok kethe kelong pu pini dolo ma? Ok kethe kelong atum ke tangte pati non ma kelong atum ke la beng ke sulong atum nang. Beng, dei. Acha, acha. Nan, la beng la. Ok bang beng lagi. Si non la ok beng atum ko-an kelong di, nangli ji abang ke, atum ta non si deng hong ko bang. Apor sitame ko-an apor pen kecheng pon pen, ko-an apor si kangton. Apor ta pen. Adap, ke itum baji 10, baji 11 pen na puta melo. Kecheng pon hedi? Kecheng pon. Ante non la kejut apor abang ko-an lo? No, 5 baji jo ajo. Hisap mane baji 5 ante jutlo dei. Pen ke nangtum sitame dak laso adim along, mane ok ketu ok kebeng laso aron atang dokok ko ningkan sek pen hedi. Lasi dak kopine chorkli pi pine non dak, arnam pine. Non dei, ru mati dei. Abeng atum pangdam namji, sarthe pangdam namji. Abeng pangdam si, pengkurong ta dak ahor. Pele nang. Ya, tu nangji. Lasi dak bukan pine ason langlang bo, mesen bo. Mesen. Kalang. Aphrang si kila putar beli bukan lang aji. Lang aji. Sela bukan long mai mesen kan. Bukan mesen si, itum dak ta. Putar bukan, an mana por tum ta huni barat ke, langsung ke nangkok lo. Acha, acha. Laso honibar mane laso arni si papuri verdi ma ningkan abang sitame. Ningkan abang laso honibar por nangkok lo. Lapen ke atarik pine abang larpon ma ma larle. Larlo lo. Tarik larlo lo, honibar lo. Honibar lo. Honibar lo ke, tarik larlo. Aru chiklo lo. Aru chiklo nangpo lapen honibar nangpo dei. Lapen la arni mane honibar nangpo lapen hala tarik abang ke hisap selo dei. Mane la, tarik hisap selo. Honibar puri nangpo, aru chiklo puri nangpo. Kalang, kalang. Itu kipu perlu tu tadi. Kipu yom ta pu, itum ta thengthe anjang media aphan, itu kipu ta sokhe jangthe aphan. Itum ta inghun do arde do la. Orang ibong thoma dang ke pachetang pu ko sing phal. Kalang, kalang. Putar bukan pilih. Putar bukan pilih ada. Putar pilih po. Anak si. Kalang, kalang. Lama. Putar pilih apa? Ya, putar pilih lo dei. Putar pilih aku. Oke, aku mau pernah. Kalang, kalang. Lapen ke nangtum la kelang ko nangtum bang an ne non kedo dak nangtum chetong. Chetong ke, penku ke, tawen kudu por ke. Habe bang athom kan. Habe bang athom. Pu alangli abang ke? Thong, oh, Thong, Karbi Recho dei. Acha, acha, acha. Pen pu itum Karbi Recho ahin pen eson soni alam aphuthak sitame arju pon thu nang. Pen pining la ok kephu mane ok kebeng along sitame dei. Nangli asapso than pachini ponji ma nangli. Ahokpet ke konat pen lapen nangli mane pachini. Neli abang ke ahokpet pen abang ke pinpo nangkedun abang ke Rongchek pensi pinpo nangdunlo. Sa Rongchek dei. Rongchek, Rongchek pensi pinpo nangdunlo. Ta mane ladak ene pinpo bang 13 chingvai chingsai kadokave pensi nelitum sim kedo arhet pensi, sim kedo arhet habe bang kethom atum aphan nelitum ta mane putar bukan nangpili nangji aphan sim pilo. Lapen ke laso sim pidet pen aphi abang ke habe bang kethom atum ke botor nangpililo. Botor nangpilidet pulote amat dak botor vo thatpo. Mane vomur bukan langpo, vomur bukan mesen. lo. Mesen lapensi mumun bukan bang mesen. Mumun bukan mesen pensi dak chingvai thupo. Chingvai. Mane, komantu apor ma habe bangkethom atum aphan sim aru pi thupo. Kalang. Bang 13 sim chipichon ponsi habe bangkethom aphan sim pipo. Lapensi ok 4 tarik thikpo. Tarik thikpo, arni thikpo. Oh, arni thikpo. Kalang. Mane la angbong ok 4 tarik thik pen pulote ta mane la kadokave habe bangkethom aphansi sim pipo, latum aphansi hiru kadokave papeterpo, jarpo, kadovepo. Laso det pulote ta mane pinpo atum aphan ta mane nangthumpo. An apor Honibar arni ok 4 lo pote, Hukurbar arni so nangthumpo. Nangthumdet pulote dak abangke aroi khipo. Kalang. Dak Longjut along he. Aroi khipo, aroi khidet pulote anpar ok 4po. Mane ok 4po, botor bokan la, ok 4 lo, ning ot, kadokave angton ti kachejolo. Jolo pu. Ta anke dak hormar thai chopo. Tan cholo neli than. Acha, puthot aron arju sina, asap chihek mena, laso ok 4. Aningkanvang sitame laso arnisi pedopon mate aningkanvang sita doponbompo ma la. La Honibar ke aningkanvang Honibar arnisi ok 4 verpo. Oke, doponverpo aningkanvang. Doponverpo aningkanvang ta. Doponverpo. Lapen ke nangtum non dak hiru non chetong pu bang, nangtum ko-an ahiru sita non chetong? Hiru kachetong mane 600. Pakai dulu. Dokoklo. Di, di. Hisap ponbomlo. Oh, hisap ponbom de. Sita an dokoklo. Si anuman bang la an bang dulu. An dulu. Kalang, kalang. An dulu. Oke, non ateng pen pote non mate thang kesung. Thang nahok kapine avela. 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 Oh, mepon pen bom. Okay, pine. Oh, ham churi pusa thang kalang. 575. Kalang de, 575. An hiru bang chetong. Acha, acha, lamai ladak pen alam. Ladak. Kalang, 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 kalang. Choro lo alanglitum sitame pa an apor, mane, ekom pen sitame iliphan, mate nangpachini pon, rat aphan sitame di, choro nangji, kadokave aphan sitame choro lo. Oh, kardom non. Choro lo. Lalo don atum, non nangtum sitame, pinpon pen sitame, ketini alam sitame, arju pen pachini pon, nangtum sitame pini kan, la Karbi Lampi ok 4 along kopi pisi, ko-an ahiru si chetong ma, ko-an aphai si dak pini chetong pon ma di, laso asapso sitame, pu, pinpon habe atum sitame pachini pon lasi, pini laso alampi ok 4 along ma nangtum sitame nangpachini pon chihek pen sitame di, lasi avideo sitame peding velo lapen non sitame nangtum nangpaklang pon dak ko-an an ma di, paman si ok kelong pon ma lasi, un an ke paklang pon lasi avideo along nangtum lasi chini pon lapo. Okay, don atum non bang pute la jirpo aphan sitame karju pon thu nang, lasi non jirpo sitame lam than ponpo, lasi dak pini Langpi ok 4 along sitame ithe ithe ni alam sitame alang sitame than pachini ponpo, lasi karju. Langpi na ni sitame de ladak. Kechengsi lo. Na, oh, kechengsi lo mane. Ningkan. Ok 4 lo mati de. Arjulong si jirpo nangkok lo, sitame nangdolo lapen nyarong dolo ladak. Jadi langsung do dak ini sitame do ladak. Langpi, langpi son dolo jo. Lapen adung along mas dak Green Hills Resort do. Do, nangtum sitame thek ponlo dak adung amas Green Hills Resort do. Aphrang sitame nangtum dam pen, pahum vin pen, di paklang ponlo, lasi non pini puthot dak laso adung amas ok 4 aroi along di. Si lalo, si ok kethe kelong, theklong lo mana ni. Ok kethe theklong lo, la, ok kethe, kalang so so theklong lo. Kalang. Ok bang, ti ulo. Kopi ok majong de long eh? Ok amen bang ni ta ni. Ini yang gitu lo. Acha, acha, ok amen sini betul lah. Ok bang to kya ni? To kya ni, inglong aroi ok mati di. Kalang, kalang. Jadi lam tilang kilang si kangkong son ya, apa kita Kalang lo. Biar lah, sama ini. Halo, itum sitame vang rape jirpo lo, itum sitame aphrang video along sitame thek ponlong po alang kane yo di. Lasi peder depin mandi video sitame la-an si kangkong po di. Pini video bang ding ding lo mane. Oh, ding lo. Tune an ke bor-i ponlong, kachini ponlong. Lalo, subscribe no, Jerome Vlog sitame. Humri dam di, lasi hala bell icon bang bell dam select no, all video sitame thek ponlong po lasi. Kadokave aphan kurang thu kardom, dome thang media kardom ta.